Tu lam ciang a diakdiak a Zolian supporter sungah pen fake account zang tam lua. Hanciam ding, fake tawh hi lo ding. I lau pian le themcik kidawm ding, i kammalte kidawm ding, hoih taka i support te hoih taka siang gen ding, hoih taka support ding. Tun gentehna Pu Hang Khan Lian, Singapore pan a support pen deih takma support lele cia tua a siang hi pah. Deih takma gengen lele ve man. Tua cia siang hi pah. Tua dan ma a dangte zong fake se kul lo. Na lungsim uh na ngaihsutna uh genkhia lel ding. A uang lua kisam lo, a uang lua kisam lo. Bang cileh hun khat ciang hih Min Aung Hlaing khet ong bei hen la, gentehna election ong om hileh, tu kum kum bei a election om bang hi hen la hileh, ong om khin leh thautawite pen hun khat ciang galdo mel nei lo zong kihei thei e. Tua hun ciang ei le ei zong kido kha thei, ei le ei zong kilem kha thei. Tua ciang tuni lungkim lohna tawh mailam saupi a lungkim lo suak bang dia kingaihsun lo ding. Tua ciang fake account cih neuneu khong kisam se lo mate. Cih khat tuni tua zah ciang cin e. Fake account cih khong thupi lo tawh kibang napi in thupi, thupi ci leng na thupi gawp lo. Paih ding a lah na khat, thu khat hi veve. Thupi sim ding a lah hi lo lo. Ahi zong dena ka gen dana a thupitna kiau pen bang hiam cileh, kei min Suan Khan Kim min tawh fake account a kibawl pen ka profile zang a, tua in lawm nga bekbek a neih le ka nih pen ki-en thei lo inah. Nih pen ki-en thei lo, ki-en thei le nak kilang mahmah lai ding maw. Tua nihte bel a kimu theite i, a kimu thei lote mah hi lel in cin. Nga lakah nih pen ki-en thei lo. Kei hong block mi hi limlim. Tua leh a dang nih pen hong block lo. Gideon Suanpi pen kei tawh ki-friend. A dang khat pen PDF Zolian official page. A dang khat pen fake account. A kimu lo nihte pen fake lo ahih ciangah hong block. A kimu theite pen mi gina ahih ciang block lo, ahi hanga hih kei min tawh fake bawlte tawh bangzah ki-uitui cih pen damdama mipi in ngaihsut theih namte maw. Ei le ei a ngaihsut tawm ding tamte vi tua pen. Tua ahih maninah i mi muan mahmahte pen a muanhuai takpi hiam? Miatna phongzang thapai, polso pawn, dana maitun thapai, social media khawng maitun thapai cihte pen i muang takpi mah ding hiam? Cih zong dotnapi hi. Ngaihsun ni, lungdam ei.